Ne'e ema ne'e uitoan ne'e araska. Ami seidauk sente ukun-an ne'e ninia benefísiu. 2003, ami la vota ona. Estuda iha nakukun laran. Depois de iha impedimentu. Para dezenvolvimentu hotu-hotu ne'ebé mak liga projetu, tenke lori ba prosesu aprovizionamentu. Maluk sira, ami husi Casa de Produção Audiovisual sei kontinua ami-nia programa Dalan ba Futuru versaun datolu. Ami sei vizita ita-boot sira-nia munisípiu. Postu administrativu no suku sira. Ami sei foti preokupasaun juventude sira-nian no ema marjinalizadu sira-nian iha ita-boot sira-nia fatin. Hamutuk ho CPA, ita fahe mensajen pás no dezenvolvimentu sustentável ba maluk sira seluk. Tanba ne'e, durante tinan rua ba oin, CPA sei bá vizita ita-boot sira-nia hela fatin. Ami sei bá vizita fatin sira ne'ebé dook no izoladu. Ami prontu la'o ain ho imi to'o fatin ne'ebé imi hela ba. Tanba ne'e fahe imi-nia istória. Imi-nia halerik no tristeza. Imi-nia hanoin di'ak no solusaun sira. Imi-nia rikusoin ne'ebé mak iha. Imi-nia kultura no tradisaun sira. Atu tulun dezenvolve Timor-Leste ida ne'ebé sei sai di'ak liután iha futuru. Dalan ba Futuru. Mai ita hamutuk buka dalan ba futuru. Mai ita hamutuk buka dalan ba futuru. Loron di'ak ba maluk telespetadór sira. Hasoru malu fali ho ha'u, Dorci Roslia, iha programa Dalan ba Futuru versaun datolu nian. Objetivu husi Dalan ba Futuru mak foti preokupasaun komunidade sira-nian, foin-sa'e no ema marjinalizadu sira. Programa ohin nian, ita sei asiste hamutuk epizódiu dahuluk nian iha munisípiu Bobonaro. Maluk sira, imajina moris iha nakukun laran depois de loro-matan monu. Imajina ita la iha TV atu haree programa ida-ne'e. La iha internet atu hakerek email ou cek Facebook. La iha rice cooker no ó presiza la'o oras ida atu karrega ó-nia telefone. Tanba la iha eletrisidade iha ó-nia aldeia tomak. Ó iha difikuldade atu imajina ida-ne'e? Maibé ó hatene ka lae, ema barak mak iha Timor mak hasoru hela realidade ida-ne'e. Tinan barak depois de ukun-an, ita bele haree progresu barak iha rai Timor. Agora, mais ou menus 85% husi uma-kain hotu iha Timor mak asesu ona ba eletrisidade. Maibé, sei iha aldeia barak ne'ebé iha tinan barak dezde Ema Laimutin nia tempu to'o agora, nunka esperiénsia eletrisidade iha sira-nia uma. Hanesan aldeia Laho, Mazop, no Delgomo, iha Bobonaro. Ami, husi CPA, bá hela hamutuk ho populasaun sira iha aldeia Laho, atu haree no rona oinsá moris iha nakukun laran. Maluk sira, mai ita haree hamutuk de'it programa ne'e ho atensaun. Ne'e ene ne'e oto atsini ne'e araska, ne'e nia memel ba regoet, gucu malgio oto atsini ne'e tasmil hamsa memel ba regoet, ne'e susar ne'e hakarak oto ne'e tama. Anita da Costa Muniz, hamutuk ho nia maluk sira husi uma-kain 66 seluk iha aldeia Laho, suku Aiasa, postu administrativu Bobonaro, munisípiu Bobonaro, to'o ohin loron seidauk asesu eletrisidade. Iha tinan 2002, wainhira Timor-Leste hetan ninia independénsia, tuir dadus estatístika iha Timor-Leste, 26% de'it maka asesu eletrisidade. Maibé, dadus estatístika tinan 2018 nian hatudu katak populasaun Timor-Leste laran tomak iha 86% maka asesu ona eletrisidade. Eletrifikasaun nasionál iha munisípiu Bobonaro hatudu katak totál suku hamutuk 50, suku 35 maka asesu ona eletrisidade, no suku 15 ho nia aldeia balu ne'ebé to'o ohin loron seidauk asesu eletrisidade. Anita ho ema hotu iha aldeia Laho sei moris iha nakukun laran. Hanoin, tanba iba re funu, funu ho onggal, embela no enge, hanesan moris koen, ne'e nini nakukun ne'e mit nafatin. Laho, inklui Mazop ho Odilgomong, to'o até agora, desde inísiu husi malae, mutin hanesan portugés ukun, Indonézia ukun tinan 24, mai to'o até a data, Timor ukun an tiha ona tama ona ba tinan 20 ona, maibé seidauk hetan. Iha okupasaun Indonézia iha 24 anos. To'o até a data ita hetan ona liberdade husi okupasaun. Ami seidauk sente ukun an ne'e ninia benefísiu. Tanba saida? Iha ne'e ahi nafatin hanesan uluk. Iha okupasaun ilegál Indonézia nian. Nafatin iha nakukun laran. Ami sente ukun an, maibé la sente ukun an. Tanba ami hanesan hela iha aldeia Laho ne'e. Iha suku Aiasa nia laran, aldeia tolu maka ahi tama ona. Aldeia tolu, Odilgomon, Mazop, Laho, la tama. Entaun ami hanesan iha izoladu nafatin de'it. Ami juventude aldeia tolu ne'e, sei nakukun hela, ne'e mak ami triste. Triste. Tan juventude, se juventude iha, juventude ne'e fanu mate. Hakarak lakohi, ho han ruma, tau be, ai han ruma, ita maun boot sira. Fori, ita hodi ba, ba fatuk kuak, no ai kuak, hodi ba. Sira hodi ida-ne'e mak ita mós luta ba to'o ohin loron. Se juventude la iha, sira mós hanesan be hamlaha mate. Mas ohin loron be, to'o 45 tahun tiha ona la hetan be, ami ida-ne'e ami triste, ami joven aldeia tolu ne'e triste. Tanba sá mak be, to'o ohin loron la tama mós, tanba la hatene. Atau be veteranu sira balu, ita-nia aman balu maka be kanser mós la hatene. Ou se malu kanser mós la hatene. Be liafuan maka ne'e de'it ha'u. Ne'e karik lidu ne'e karik be tama, tama lalais ba, ita kleur out lais tenke tama. Desde tempu beiala sira to'o ohin loron, iha aldeia Laho sei uza nafatin kamii hodi hetan naroman iha tempu kalan. Uza kamii ho hetan naroman ne'e prátika ida ne'ebé ita-nia beiala sira halo iha tinan atus liubá. No la merese ba maluk timoroan seluk prátika iha tempu modernu agora. Maibé, ba maluk timoroan sira iha Laho, realidade ida-ne'e mak sira prátika. Tuir ita-nia kostume kultura nian, tuku tiha kamii, sira de'ut hamutuk hanesan nia saida mak kahur nian ne'e, sira kahur tiha hotu, buat tiha hamutuk iha kesak, depois mak foin sira sunu liuhusi ida-ne'e mak sira bele hatu, hanesan ba atividade kalan nian ne'e, hanesan han ka hemu, sira bele hala'o. Ami la uza ahi tanba ami ahi la tama ne'e, sunu de'it lampu ho be uza kamii de'it ne'e, ami kalan han hotu ami toba de'it ona. Atividade ruma hanesan mate ruma, ka ou lia ruma iha, hakarak ka lakohi tanba kolabora hamutuk, hodi be buka tun sa'e, ema nia be hanesan jeneratór ne'ebé ke iha, entaun bele uza, se la iha, entaun hakarak ka lakohi sunu mina rai ho hanesan ohin hatene Se ida ne'ebé mak hanesan fó nia be kontribuisaun, entaun uza netik hanesan fó oferese netik hanesan be aki ruma ne'ebé ke sei di'ak ne'e fó kolabora hamutuk hodi atende susar ka terus ne'ebé ke iha momentu ne'ebá akontese. Durante ne'e ne'e seidauk be hetan benefísiu tanba saida. Tanba ohin ha'u deklara tiha ona katak povu ne'ebé mak hanesan iha kanua Laho ne'e, sira sente triste ho tilun-diuk matan-delek. Tanba saida mak tilun-diuk matan-delek, tanba lakon ho oportunidade ne'ebé ke hanesan liuhusi eletrisidade. Loron tuirmai, CPA halo viajen ba aldeia Mazob, hanesan aldeia viziñu ho aldeia Laho. Iha ne'ebá, CPA dada lia ho mestre sira kona-ba impaktu negativu sira wainhira la iha eletrisidade iha sira-nia aldeia no iha eskola. Dala ruma iha eskola, halo relatóriu iha mós difikuldade ida-ne'e. I depois haree liu ba iha uma, labarik nia valór, atu haree labarik nia valór, iha ne'e mós iha difikuldade. Liuliu, sin. Liuliu ba iha eskola. Eskola buat barak mak iha difikuldade. Relatóriu, valór, tanba durante ne'e la iha eletrisidade, entaun ami difikuldade boot tebes. Husi governadór dehan ko'alia dehan atu be rona be asesu média ho be jornál. Mas ami ahi lalaka ami labele be asiste be média ho be jornál. Be, depois komunidade sira tama triste tanba ahi lalakan. Eskola sira triste tanba estuda ahi lalakan. Depois eskola, sira loron foin bá estuda, iha bá eskola foin estuda. Ami-nia oan sira durante ne'e estuda iha nakukun laran de'it. Sunu mak ami. Ami mós hakarak hetan informasaun oioin. Ema nonton televizaun, ami mós hakarak nonton, maibé ami-nia ahi la tama. Listrik la iha, ami hanesan ohin hatete, ami agora susar nafatin. Terus nafatin, tuur iha nakukun, han iha nakukun, toba iha nakukun. Ami-nia kuluna mós nune'e, televizaun mós nune'e. Ami rai hela hanesan ne'e de'it. Tanba ahi la iha. Impaktu boot tanba kalan, tanba la estuda, tanba ami sunu kami de'it. Ami sunu kami de'it, às vezes be, buat ida kahur kami nian kabas ne'e la iha, ami la tuku ida. Ami toba nakukun de'it. Oan sira loron foin bá eskola foin estuda. Depois, komunidade nia oan estuda iha nakukun laran, sira labele kompete ho ema boot sira-nia oan ne'ebé mak agora daudaun eskola iha nivel nasionál Dili ne'ebá. Ema iha ne'ebá, ema boot nia oan estuda iha naroman, i povu ki'ik ne'ebé maka ahi la tama ne'e, sira-ne'e atraza beibeik. Sira iha tempu kalan labele estuda ho di'ak, tanba uza manuál, lampu ida manuál ne'e, ninia naroman ne'e la hanesan ho eletrisidade. Ninia ida manuál ne'e, ninia naroman ne'e estraga tan labarik sira-nia matan. Entaun iha tempu kalan labarik sira eskola labele estuda. Eletrisidade la iha, ami triste tanba ami halo atividade mós la kontente. Iha ami-nia be aldeia sorin-sorin ema ahi lakan hotu. Maibé iha ami-nia bairru aldeia tolu ne'e nunka ahi la tama. Ne'ebé ema halo atividade ruma, ema dala ruma ami bá ema nia aldeia be eletrisidade tama ne'e ami ema uza rice cooker, ami ema te'in hodi rice cooker, hodi cok de'it bee manas ne'e, mas ami iha ne'e la iha. Ami uza ahi de'it. Bainhira la iha eletrisidade, sira bá karrega telefone iha ne'ebé? Ne'e ami bá iha Bobonaro. Hanesan be alin ruma ka sobriñu ruma ka bá basar Bobonaro, ami bá foti ba be halo ano ne'e lori ba cas iha Bobonaro, foin lori tun mai fali. Ita só bele hatene ou koñese di'ak liután ema ida wainhira ita hakbesik an ba sira. Ami husi CPA hatene ida-ne'e, tanba ami hakbesik ba populasaun sira iha Mazob, hodi rona sira-nia preokupasaun ba fenómenu polítika iha rai-laran. Dehan imi vota ba ami, ami eletrisidade hatama. Mas ami povu mak hanesan ne'e hela de'it. Ami husi ne'e ami ho ami suku bá to'o Haubá, to'o Maliana. Maibé ami hatene ke be governu dehan ema boot sira ko'alia dehan governu monu be dehan ahi la tama, ami pasiénsia de'it. Ami hanesan rona mak monu de'it, monu hela de'it. Ami husu liuliu governu atu halo ahi ida-ne'e iha tinan ida 2020, 21, 22. Ami hakarak tama ona ahi ne'e. Karik aban-bainrua sira halo kampaña fali dehan partidu sé-sé mak tama dehan iha ami-nia bairru, dehan tinan ida-ne'e imi vota tan ami. La tama ahi ida-ne'e, ida-ne'e mak ahi la tama, entaun 2003 ami la vota ona. Ami povu aldeia tolu, ami la vota. Ekipa CPA depois rona tiha preokupasaun husi populasaun sira iha Mazop, hakat an iha loron tuirmai hodi halo viajen ba aldeia Odelgomo, ne'ebé mós seidauk iha eletrisidade dezde malae mutin nia tempu to'o agora. Odelgomo aldeia ida ne'ebé uluk iha tinan 1999, sai hanesan fatin akampamentu ba FALINTIL sira iha Rejiaun 4. Até agora, ninia ema sira sei nafatin moris iha nakukun laran. 99 hanesan FALINTIL, joven hotu-hotu konsentrasaun iha ne'e, FALINTIL hotu konsentrasaun iha ne'e. Komesa sira tama iha 11 de julho, sira permanente iha ne'e to'o dia 4 de outubro, foin foti ain iha ne'e. Muda ba Bobonaro. Ne'ebé ohin loron hanesan iha ne'e, povu iha ne'e. Ha'u sente tuir, sei tuur nafatin iha nakukun, uza be dala ruma hanesan sira sunu lilin ho sunu ahi, mina-rai. Husu boot ba na'i-ulun sira para hanesan iha nasionál ne'ebá ne'e para hanesan ahi oan ne'e, mais ou menus. Halo netik populasaun para sira mós bele sente uitoan. Tanba sá nu'udar juventude, ami-nia preokupasaun ba eletrisidade, ami hakarak asesu ba eletrisidade, tanba ukun-an durante 24 anos, ami seidauk sente, tanba agora ne'e ami sei iha nakukun laran. Iha fatin ne'ebé mak fatin balu hetan ona eletrisidade, iha fatin ne'e seidauk. Ne'e mak ami sente, nu'udar juventude, ami sente laran triste. Hodi nune'e ami hato'o ami-nia preokupasaun ba ita-nia na'i-ulun sira, hanoin netik ami-nia rai ida-ne'e hodi asesu ba eletrisidade. Família balu ne'ebé mak iha osan, mak sosa rasik sira-nia aki no solar panel hodi hetan naroman. Aki aat ne'e hola 20. Ho layar. Layar. Layar ne'e 25. Itu tanba triste ami. Tanba ami povu ne'e triste. Naroman la iha. Kalan loron iha nakukun de'it. Solar cell ne'ebé maka sira uza, ida-ne'e sira na'in mak sosa. Sira fa'an sira-nia animál, hanesan bibi, fahi, sira sosa. Depois sira monta sira-nia uma, sira uza. Ne'e la'ós husi governu. Governu nunka tau matan ba ha'u-nia povu, aldeia tolu ne'ebé maka seidauk asesu to'o ohin loron. Uza solar panel la'ós solusaun ba ema hotu-hotu. Tanba saida seidauk iha asesu eletrisidade? Xefe suku esplika mai CPA, tanba sá até agora ninia populasaun sira seidauk asesu ba eletrisidade. Tanba iha tinan 2013, kompañia Sagas 55 mai halo instalasaun no halo konstrusaun iha suku Aiasa. Momentu ne'ebá la kobre hotu ba suku tomak, tanba intervensaun husi veteranu sira atu hadau malu projetu, entaun momentu ne'ebá aldeia tolu la konsege tama. Vasco Fernandes, veteranu, ho naran funu Dai Husar, husi aldeia Odelgomo, esplika mai CPA ninia hanoin di'ak sira kona-ba polémika ida-ne'e. Tan ida-ne'e maka ha'u sente hanesan aban-bainrua kala hanesan Estadu haruka kompañia ruma tun iha ne'e ona, prontu. Ami hanesan populasaun, povu tomak tenke kompañia ida-ne'e hanesan kontratu kona hanesan buat ida be ke'e eletrisidade ne'e riin, ida-ne'e hanesan ne'e konforme hanesan sira mak buat ne'e kontratu. Maibé ida hanesan ohin ha'u ko'alia ida 10% ka ida-ne'e hanesan ho ha'u-nia maun ami-nia la presiza. Yang penting saida. Seluk-seluk ne'e, veteranu seluk-seluk sira be hela iha Bobonaro ka hela iha fatin Dili ka Maliana ka sira-ne'e, sira-nia hanoin ne'e ha'u la hatene sira-nia hanoin. Mas ha'u-nia, ho ha'u-nia maun ami na'in-rua ninia hanoin maka ne'e tanba nia mós veteranu, ha'u mós veteranu. Ami na'in-rua sente sei di'ak uitoan. Mas populasaun ha'u hanesan susar la halimar rawat. Ita atu fó mós la di'ak. Tanba ami de'it mós sente ba han la to'o. Atu hamenus terus ne'e, hodi lori eletrisidade ba iha aldeia Laho, Mazop no Odelgomo, Señór Juvenal halo ona ninia parte. Maibé, buat hotu depende ba governu sentrál, no lala'ok polítika iha rai-laran. I proposta ne'ebé maka ami hato'o ba iha Ministériu Obras Públiku ne'e, ne'e iha 2017 mós ami hatama, 18 mós ami hatama, 19 mós ami hatama. Tanba ita-nia iha momentu 2017, governu iha impase polítiku to'o mai ohin loron, entaun governu ida sa'e ida tun, entaun ida sa'e foun sa'e, sira haruka ami hatama tan, ami hatama. Ne'e mak ami hatama iha tinan tolu nia laran ne'e ami hatama tinan ida, ami hatama dala ida, tinan ida, ami hatama dala ida. To'o 2019 ne'e mós ami hatama. I até agora, governu seidauk fó resposta mai ami. Bainhira fila ba Dili, CPA hasoru malu ho Señór Domingos Henrique, diretór kompañia Sagas 55, ne'ebé uluk responsabiliza hodi fasilita eletrisidade ba suku no aldeia balu iha postu administrativu Bobonaro. Iha mós Ayasa. Ayasa ne'e liuliu ne'e iha aldeia Odelgomon, depois Mazop, depois ho tan Laho. Iha aldeia seluk-seluk ne'e ha'u tama. Ne'e mós tanba iha kompetisaun iha tempu ne'ebá. Ha'u konsege halo konfirmasaun, justifikasaun ba iha sira ida EDTL iha tempu ne'ebá ne'e. Maibé iha problema uitoan ne'e, depois iha impedimentu. Entaun, sira mós la tau ona osan, oinsá maka atu ezekuta projetu. Tanba ne'e maka iha tempu ne'ebá, ha'u mós dehan katak se ita halo de'it ke governu la selu, ida-ne'e mós sai problema boot. Agora, depende governu oinsá maka nia bele deside. Sekretáriu Estadu Eletrisidade ne'e atu deside. Atau Ministru Obras Públikas, Diretór Jerál kona-ba buat ne'e atu deside. Atu la'o ne'e halo nusá. Ne'e ka lae. Maibé, na realidade, tanba governu ne'e foun, sistema ida be atu hetan be projetu eletrisidade ne'e iha modelu ne'e, ninia saida ne'e foun uitoan. Uluk projetu dala barak ita hetan proposta, depois debate sira aprova. Agora ne'e nia lae, tanba iha tempu ne'e kan iha krítika ba partidu opozisaun, partidu governu rasik. Tanba buat ida single source sai problema. Tanba ne'e maka ida agora ne'e ne'e, sira dehan atu loke fali tender. Se tender ona kan kompetisaun ne'e kan bebas. Kualkér sé de'it bele bá halo kompetisaun. Maibé tenke atu manán ne'e, tenke iha abilidade oioin, iha kapasidade oioin. Esperiénsia, kapasidade finanseiru, depois be materiál ne'e tenke iha, buat hotu-hotu tenke sufisiente hotu hodi ezekuta projetu. Se lae, dezastre ne'e bele mosu fali. Tanba ne'e ba oin ne'e, bele loke tender, mas tenke fó konfiansa nafatin ba kompañia sira ne'ebé ke iha kapasidade finanseiru sufisiente. Uluk ha'u-nia proposta ne'e kan iha tiha ona, iha database ne'e iha, ha'u repete de'it fali. Agora iha ona prosesu foun atu bele asegura hodi bele hamenus problema ka dezentendimentu iha futuru. CPA dada lia hamutuk ho Diretór Jerál EDTL Nasionál, hodi hatene planu konkretu ba implementasaun projetu eletrisidade nian ba iha aldeia Odelgomo, Mazop no Laho. Tuir polítiku ne'ebé mak agora oitavu governu deside katak dezenvolvimentu hotu-hotu ne'ebé mak liga projetu tenke lori ba prosesu aprovizionamentu. Ne'e para asegura projetu ne'e ninia seguransa. Ema ida labele bá mengklaim dehan ne'e ninia, ne'e ba ninia, maibé hotu-hotu iha direitu hanesan ba projetu hotu, ba servisu hotu. Ne'ebé ba hotu-hotu iha prepara an ba kompete. Sé mak hetan, nia mak iha baze legál para hetan servisu. Bele servisu, bele remata projetu ida-ne'e. Tenke liuhusi prosesu aprovizionamentu. Ami iha planu 33 pakotes, mak atu lori ba tenderizasaun ba prosesu aprovizionamentu. Maibé ita-boot sira hatene katak orsamentu la liu, entaun la konsege. Inklui mós ho aldeia, suku Ayasa, aldeia tolu ne'e. Ne'ebé tuir planu ne'e, agora tinan 2021, ami prepara ho 2020 ne'e hamutuk 77 pakotes, ne'ebé mak agora prepara hela nia dezeñu BOQ, para ami haruka ona ba ajénsia ADN, Ajénsia Nasionál Dezenvolvimentu, para atu halo verifikasaun ba dezeñu BOQ sira-ne'e, atu nune'e bele enkamiña ba ministériu para atu loke ba tenderizasaun ba prosesu aprovizionamentu ba orsamentu 2021 nian. Karik orsamentu 2021 depois liu iha parlamentu, entaun buat sira-ne'e bele realiza. Bainhira prosesu ne'e la'o hela, Anita da Costa Muniz no nia maluk sira seluk hein hela iha nakukun laran. Hein atu iha naroman ne'ebé mai. La hatene hein to'o bainhira. Tanba Oto Atxini, Nei Banut Naini, Matasmil hanesan memel ba regoet, Nei susar, Nei hakarak Oto Nei tama. Maluk sira, Anita da Costa Muniz nia inan moris to'o idade 100 anos, no hasoru eventu istóriku barak iha ita-nia nasaun nia istória. Sei la hamutuk ho ita atu sai sasin bainhira finalmente eletrisidade tama iha ninia aldeia Laho. Será ke sei iha futuru ne'ebé naroman liu ba nia oan-feto Anita, ba nia bei-oan sira, no ba ema hotu iha Laho, Mazop, no Odelgomo? Timor-Leste nia aprosimasaun foun ba projetu eletrisidade tuir prosesu tenderizasaun ne'ebé estruturadu, katak la iha preferénsia ba veteranu sira, oferese esperansa boot ida ba ita-nia nasaun ninia objetivu atu fornese eletrisidade ba territóriu tomak iha Timor. Por enkuantu, ema 14% iha Timor mak sei espera hela no hein ba eletrisidade ne'ebé sei lori naroman, TV, no internet ba sira-nia aldeia. Sira hein ba oportunidade ne'ebé hanesan atu asesu ba informasaun, edukasaun, dezenvolvimentu ne'ebé sei mai ho eletrisidade. Di'ak, hanesan baibain, molok ami-nia programa ne'e remata, ami sempre iha pergunta foun ida ba ita-boot sira. Pergunta ohin nian mak hanesan ne'e. Saida mak sei hadi'a di'ak liután bainhira timoroan asesu ona eletrisidade? Oinsá ho ita-boot sira-nia opiniaun? Haruka imi-nia resposta mai iha diresaun hirak tuirmai ne'e. Keta haluha, tanba resposta di'ak sei manán kamizola Dalan ba Futuru furak ida. Ha'u Dorci Roslia, hasees an husi ita-boot sira-nia futar oin. Obrigada barak ba ita-boot sira-nia atensaun no adeus. Se aldeia be listrik tama, ne'e ami kontente tanba oan sira mós be iha naroman. Iha eletrisidade, ninia di'ak ne'e tanba ita servisu iha naroman. I ita servisu mós, haree nia valór mós iha naroman. Ida-ne'e ami mestre sente di'ak liután no kontente. Karik eletrisidade iha, ninia di'ak mak fasil. Mai populasaun ou juventude atu asesu informasaun ou atu asesu ba média ruma. Ahi tama ha'u nonton televizaun. Ahi tama ha'u estuda di'ak liután. Neto aldeia Majo hakarak oto tama ge. Ha'u hakarak ahi tama. Ami hakarak ahi tama. Keta haluha, sei iha repetisaun ba epizódiu ohin loron nian, iha loron kinta-feira, oras tuku 6 ho balu, iha kanál RTTL, no keta haluha asesu mós ba ami-nia sosiál média sira. Tanba kada semana, ami sei anúnsiu manán-na'in sira ne'ebé fó resposta di'ak no opiniaun di'ak mai ami.